Grabe mga idol natin. Wow! Nanguna Ron Balidor. Pangalawa Jam sa Burao. Pangatlo Kulin Hulya. Ay, Kulin ano? Si Abjan. Tignan natin dito mga idol. Papa Ron nanguna. Kasunod si Jam. Longlong Barba. Jam, Longlong Barba. Kulin Hulya. Nasa idol Frank. Panat. Up! Ayay, muntik na. Raven pala to, si Raven. Kulin ka karon. Na napalong si ano, Dustin. Dustin Show. Ron Balidor na una. Wow! Longlong Barba tumira ng 3. Wow! Remy na dyan, Klaus. Grabe si Papa Longlong. Grabe Papa Longlong may. Grabe si Papa Longlong ay. Ni Tres Mandayon. Grabe layo kang dagan ba? Grabe si Papalong. Ara guys, Ron Balidor. Jam sa Burao. Longlong Barba tumira ng 3. Up! Ay! Grabe! Ay! Ay! Ray! Ano ba yan? Bumabalat! Grabe si Longlong, muntik na si Longlong. Grabe si Longlong. Napalungan si Jam. Nakuha ni Longlong si Jam sa Burao mga idol. Napalungan. Grabe ating mga idol. Guwapo kayo. Panat. Ayan na. Oy! Ron Balidor. Narangga sunod o. Pantay. Tumira na 3. Wow! Again. Grabe. Jam sa Burao. Woo! Longlong na ikatira ba eh. Grabe mga idol. Grabe na si Longlong. Pinakadato. Huwag kahadlok. Huwag kahadlok si Longlong guys. Awa kayo ninyo. Mutira pag iniron. Awa kayo. Sabi dali na kayong tuyok mga idol. Ron Balidor. Ron. Narao. Alaka. Aw. Lanaw. Kina. Longlong Barba. Jam sa Burao. Raven at Jam. Klaus. Oy, Banat idol Franklin. Artaho Banat. Mo pa'y pagbalik ni Hawi. Hawi ng kamot ni Idol Frank. Oh! Ito na, Papa Ron. Si Longlong. Gatrix to siya kay Gatrix. Aray, katulo. Raven siya. Pangapat, Klaus, mga idol. Paspas kayong tuyok mga idol. Daplin. White flag for Papa Ron. White flag for Longlong Barba. Ang
Heridaring Dato. Pangatlo, Jam sa Burao mga idol. White flag na, white flag. Ito na, pang-apat, pang-lima, bakbakanay pa rin. Alaka, Raven up dyan. Cloud, eto na, checkered flag for Papa Ron Balidor. Ayan, first hit mga idol. Checkered flag for Longbong Barba. One more lap for Artaho. Pangatlo si Idol Jam sa Burao. Pang-apat, Raven of Jan at Chiclaus. Naulay si Kuan na pang-apat, pang-lima, pang-anim si Dustin. Pang-anim, pang-pito si Idol Frank Artaho.